Nyob zoo ne, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg ne. Hnub no ces peb tuaj ua ib cov me nyuam tsev yau yau ua li no ces nom tswv kom ua ib cov nyuam tsev li no es npaj tos rua lawv cov kws mus ua koom ti rua nram nroog tej ntawd thiab mus ua zog rua nram nroog tej ces kuj nram tej los muaj kab mob ntau ntau. Kab mob ces niaj hnub muaj ntau kab mob ces tsam no ces lawv yuav los tsev no ces cov nom tswv thiab cov tub ceev xwm lawv ces lawv ho tuaj qhia tias ua cov me nyuam tsev yau yau li no es cia lawv los txog thaum twg no ces muab lawv coj mus qeb li yom, lossis muab coj mus tso nyob tim cov tsev me me ib yam no kom dhau 14 hnub mus ces yog tsis muaj kab mob no ces mam tso lawv los tsev no ces hnub no ces peb tuaj coob coob yom, tuaj coob coob tuaj ua ib hnub peb ua laib tsib lub me nyuam tsev yau yau li no. Tab sis mas nom tswv puab kuj ua kav kaj thiab yom, los yog sis puab kuj coj nruj nruj thiab ces kuv kuj tsis thaij cov tib neeg yom, cov tib neeg kuj tuaj qhov twg thiab ob peb tug tab sis kuv kuj tsis thaij thiab. Tsam no ces peb twb ua los tiav lawm ne, ua los tiav tag lawm ces kuv ho muab thaij coj los rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus los tau saib los nrog saib nrog pom thiab. Kuj txaus tu siab kawg nkaus li hais tias twb tsis muaj ib txheeb nyiaj yoom los, tsis muaj ib txheeb nyiaj yoom es mus ua zog nram nroog tej los ho tseem muaj tej kab mob li no thiab ces coj los cuam tshuam thiab ces mus ua zog nram nroog los tsam no ces nram tej los qhov twg twb mob tas ces lawv kuj nyob los twb tsis muaj chaw ua noj ua haus, kuj nyiaj los twb tas kuj tsis muaj nyiaj coj los yuav dej yuav mov noj yuav ntsev hov tej ntawd thiab ces lawv yuav, nom tswv puab tias los los puab kuj kheev los thiab no, puab thov nom tswv tso cai puab los thiab ces puab yuav los sai sai los li ob peb hnub tom ntej no no ces puab kom peb nom tswv tuaj kuas peb tag peb cov kwv tij lossis peb cov ib nyob ua ib pab pawg ze ze ntawm no suav ntawm mus ua cov me nyuam tsev me me li no ces thaum twg lawv los txog no ces lawv thiaj li tau tsev nyob thiab thiaj li muaj qhov chaw nyob no ces hnub no peb tuaj ua tau tsib lub me nyuam tsev yau yau li no yom. Ntawm no ces yog ib lub nyuam tsev yau yau, kuv yuav coj mej nkag mus tom hauv mus saib saib nws zoo li cas ne. Ntawm no ces peb ua tau ib ua tsav puab zoo li no thiab. Muab cov xyoob no coj los phua li no ces muab coj los xov xwb ne, xov es thiaj li nag los thiab cua hlob tej los lam nyob li no ces kuj tau lawm thiab yom. Yog tias hnub twg yog nag los hlob ho muaj cua tiag los mam muab ntaub thaiv, yog tsis muaj nag los thiab tsis muaj cua hlob tej no los lam nyob li no xwb los yeej tau kawg nkaus lawm thiab. Nram no ces muaj ib lub me nyuam tsev nyob rau nram no thiab. Lub nram no ces kuj zoo kawg nkaus li thiab ne. Ib lub me nyuam tsev me me tuv yau yau ib yam no los kuj zoo kawg nkaus li thiab. Kuv yuav coj nej nkag mus saib tau hauv thiab saib nws ho zoo li cas thiab ne yom. Nkag mus txog tom hauv no ces ho zoo li no xwb ne. Kuj pua ib co tsav puab ib yam nkaus thiab xov ib yam nkaus xwb. Sab nram sau no los peb kuj xov ntxaij tag nrho. Tim no los peb muab cov xyoob coj los phua ces peb xov ntxaij tag nrho thiab xwb. Ntawm no ces yog peb cov me nyuam tsev kws no yom. Cov no los kuj yog thiab xwb. Nyuaj siab tshaj plaws li cov kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg. Ua cas xyoo 2020 thiab xyoo 2021 no ces ho tshwm sim cov niag kab mob no ces tej kws tsis muaj nyiaj txiag yoom tej mus nrhiav nyiaj txiag los twb laj, tej nyob tsev los muaj kab mob ces twb mus tsis tau nrhiav lub nyiaj txiag los twb mus tsis tau qhov twg li thiab twb laj kawg nkaus li thiab yom. Ntawm no ces yog cov me nyuam tsev thiab. Ib lub no los kuj yog cov me nyuam tsev tag nrho. Peb kuj ua tau tsib lub nyob ntawm no, muaj ib lub ces roog rau pem hauv lawm xwb ho ua tau tsib lub. Ntawm no ces nom tswv kom peb tuaj ua cov tsev no ces nom tswv kuj tsis pub ua loj thiab, nom tswv kom ua tej lub me me li no ces ib lub tsev ko ces tso nyob ob tug tib neeg xwb no ces peb ua kuj txaus li plaub tsib tus nyob thiab tab sis nom tswv tias tsis pub nyob coob, kuj tso pub nyob li txog ob tug tej ntawd xwb. thiab nom tswv tseem kom ua ib lub nyob rau pem ncauj ki ntawd yom. Ces thaum twg yog cov tib neeg ko los kaib li lossis los nyob rau ntawm qhov no lawm no ces cov nom tswv yuav tuaj, puab muaj ib cov tuaj kuam li thiab ces tuaj soj ntsuam tej kab mob seb puas raug kab mob tej los tsis raug thiab soj ntsuam saib kom lawv kuj nyob tsis txhob khiav mus khiav los khiav qhov ub qhov no no ces lawv kuj tuaj nyob ib lub me nyuam tsev yau yau rau pem no thiab. Tsis txhob pub lawv cov no mus ua ntaus ua dig ib tsam ces lawv ho nkag mus qhov ub qhov no mus yoos mus yaim li ces kuj ua rau mus kis ntau leej ntau tug thiab no yom. Lawv ntshai li ntawd ces lawv kuj ua ib lub tsev ze ze nyob rau pem no ces lawv kuj tau zov thiab yom. Tab sis mas kuv vam thiab cia siab tias cov tsev no ces nom tswv kuj txhawj txhawj xeeb txog, nom tswv kom peb mus ua tau ib hnub ces twb tau npaum no nyuam tsev lawm tiam sis kuv kuj xav tias tej thaum vam thiab cia siab tias cov tib neeg kws los kaib li no tsis txhob tias raug kab mob ntxiv yom. Rau kom lawv lug nyob dhau li 14 hnub ces yuav muaj txoj kev kaj siab lug mus ua noj ua haus thiab mus ntsib poj niam me nyuam thiab muaj tej txhia ces poj niam tej los kuj yuav tau mus ntsib tej tus txiv los yog ntsib tej txiv neej tej thiab vam thiab cia siab tias yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus, txawm tias mej thiab peb thiab koj thiab kuv nyob rau lub teb chaws twg nyob qhov twg los yog tsis txhob muaj tej niag kab mob zoo li no ces peb yuav mus ua noj ua haus txog qhov twg los peb thiaj li nyob kaj siab lug, thiaj li nyob tshav ntuj nrig. Yog tias muaj kab mob los yog muaj tej qhov xwm txheej nyuaj siab li no ces kuj mus ua noj ua haus nyob qhov twg los kuj ua rau tib neeg nyuaj siab tshaj plaws li. Tsis pom qab hais tias yuav ua li cas thiaj li nyob tau kaj siab lug ntawm no ces kuj nyuaj siab kawg nkaus li ces lawv tias tsis pom qab yuav ua li cas ces ho mus ua tau cov me nyuam tsev me me li no los coj los rau lawv lam nyob dhau 14 hnub mus, yog tias tsis muaj kab mob tiag ces mam los tsev no ces ntawm cov me nyuam tsev no ces peb kuj caab faij fab tuaj thiab peb kuj caab dlej haus tuaj. Peb ho tseem tuaj ua tej tsev u xiv los yog tej tsev hoob nab ho tej no ua huv si, ua txhij txhua nyob rau ntawm qhov no kom cov tib neeg ntawd los txog tsev ces cov tib neeg ntawd thiaj li tau noj tau haus thiab thiaj li tau dlej siv los yog tau faij fab tej coj los yoom coj los sam maiv thiab. Tsis tas li yog tias cov tib neeg no yog tsis raug mob no ces kuj tsis ua li cas, yog li kwv tias raug mob lawm no los puab cov npab xiv ho tej puab tuaj saib ntawm no no ces puab thiaj li muaj diam coj los kawb kiav coj los kho tej thiab no yom. Es lawv qhia li ntawd ces lawv hais li kom caab zais diam thiab caab cov zais